dan wakil umum lalu datang. Terima kasih sudah meramaikan acara ini, dan dari ketua distrik Nagoya, terima kasih yang sudah ikut berpartisipasi, dan juga tidak lupa buat komunitas ketua biasa umum sama ketua distrik biasa selalu distrik Osaka. Terima kasih. Untuk oke, siap. Apa ya? Ya, saya berharap momen ini sudah bisa dibuka bersama ini untuk menjalankan ibadah dan menjalankan ibadah puasa semakin lancar, semakin kompak, baik, semakin solid, dan lalu silaturahmi kita jangan sampai putus. Bila ada kata yang salah atau menyakiti ada semua, mohon maaf sudah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemudian ada sambutan lagi dari Ketua Lanus Japan Distrik Nagoya, Mas Coba. Bisa dengar duhur, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Paporit. Saya perwakilan dari Luar Nagoya. Juga sebelumnya saya ucapkan terima kasih kepada teman-teman dari Nagoya, dari Lanus Nagoya dan GSK Nagoya ya. Yang saya hormati juga Mas Sigit selaku Ketua Pusat Lanus Jabar. Ya, mudah-mudahan dengan acara hari ini kedepannya silaturahmi Lanus antar distrik semakin kompak. Ya, mudah-mudahan kedepannya bisa distrik-distrik lain juga bisa bergabung bersama lah. Amin. Ya, saya ucapkan terima kasih sebesar-besarnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, selanjutnya sambutan dari Ketua Umum GSK Japan Bersatu, Mas Huda, atau yang mewakili kami persilahkan. Kang Mus. Mas Adi. Mas Adi. Mas Hudanya mana? Mas lagi karantina. Karantina. Bisa masuk paling edan mah. Andi. Mas Andi mana? Mas Andi. Sih yang
ya rasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya hormati Ketua Lanus Japan, Ketua Umum Lanus Japan, yang saya hormati Wakil Ketua Umum Lanus Japan, yang saya hormati Ketua Lanus Japan Distrik Osaka, yang saya hormati Ketua Lanus Japan Distrik Nagoya, yang saya hormati Wakil Ketua Umum Distrik Japan Bersatu, dan yang saya hormati Ketua GSK Japan Bersatu Distrik Osaka, dan di dalam pula saya ucapkan yang saya hormati teman-teman semua yang hadir di sini, saya ucapkan terima kasih banyak ya atas dan saya mewakili Ketua Umum GSK Japan Bersatu itu Mas Huda, karena Mas Hudanya berhalangan hadir karena masih dalam kondisi karantina, jadi saya mewakili mengucapkan terima kasih banyak atas ikut sertakannya kami. Ya, harapan saya ke depannya antara ya Kebumen Cilacap ya ke depannya lebih solid lagi, solid. Selamat siang guys, ini bersama Chef Dewa goyang lidah di Terang, Bulan, Osaka. Saksikan videonya terus sampai tuntas. Tolong bunyikan belnya, di like, di komen, dan di share ya di channel Chef Dewa goyang lidah. Kita kemarin luar biasa didatangi tamu yang ingin menikmati masakan Chef Dewa goyang lidah yang luar biasa, dari Nagoya, dari Tokyo, dari Shiga, Osaka, Kobe, Akashi juga yang ingin menikmati masakan Chef Dewa goyang lidah. Dan tolong komen, like-nya di channel Chef Dewa goyang lidah. Tunggu nanti spesial makanan yang lain lagi, karena kita lagi proses. Untuk bulan depan kita akan bikin spesial masakan Lombok. Yang kemarin luar biasa, ada 70 orang datang ingin menikmati nasi Padang, masakan Chef Dewa goyang lidah. Luar biasa, tolong tonton videonya, simak terus, bagikan dan like di channel Chef Dewa goyang lidah. Ditunggu ya teman-teman yang ingin menikmati masakan Indonesia di Terang, Bulan, Osaka. Ditunggu makanan apa aja, Chef Dewa siap menerima tantangan. Nah, ini kita juga ada promosi tari Bali, ini ada dari luar biasa juga, kita lagi sedang promosi di majalah di mana-mana di Jepang. Mungkin di TV juga kita akan promosikan masakan spesial Chef Dewa goyang lidah. Tunggu menu berikutnya ya. Nanti yang kemarin kita sudah bikin ayam kari spesial ala Chef Dewa goyang lidah. Tunggu ya, tolong tonton videonya sampai habis.
Terima kasih. Hai, segoy nah. Pintar ya. Terima kasih ya sudah datang ke Terang Bulan. Menikmati masakan Chef Dewa goyang lidah. Mohon ya. Mantap. Terima kasih. Nanti Lebaran ya kita ada acara juga. Acara apa ya? Ya tabe hodai. Ya Lebaran. Tanggal 13 malamnya, tanggal 15 dari siang sampai malam. Minta tolong ya infonya. Terima kasih. Selamat malam guys bersama Chef Dewa goyang lidah. Ayo nikmati dan rasakan masakan Chef Dewa goyang lidah di Terang Bulan Osaka. Untuk masakan Padang kita sudah luar biasa. Nanti tunggu masakan Lombok yang akan kita bikin lidah bergoyang lagi, bikin gila lagi, bikin penasaran lagi. Tunggu ya, yang spesial akan dipromosikan sama Chef Dewa goyang lidah. Nikmati dan rasakan masakan Chef Dewa goyang lidah. Ini banyak juga penggemar masakan Chef Dewa yang minta nasi Padang, minta nasi Bandung, minta nasi taliwang juga. Tunggu nanti nasi taliwang kita akan promosikan minggu depan. Dan mohon di subscribe, like dan komennya. Tolong dibagikan videonya, tonton terus videonya di channel Chef Dewa goyang lidah. Terima kasih.